Nyob zoo tsoom nam tsoom txiv hab tsoom kwv tij neej tsaa phooj ywg suav dlawg. Kuv yog Ntsuab Cawv Muas, zoo sab nub nua kuv tau tawm rov qaab tuaj nrug mej sib txuas ncauj txuas lug los yog sib thaam nyob rua huv YouTube no hab. Yog le hov nub nua kuv yuav tuaj thaam me ntsis txug lub ntsab lug kws peb has tas noj peb caug. Yog le qhov tag mas tej zag yuav yog mej cov ua nam ua txiv tuaj thaam rua peb kawm hab peb noog mas txhaj le tsim nyog. Tab sis kuj tog moog tog lug le tsi muaj leej twg tuaj thaam txug kev kws peb tej dlaab tej qhua nuav kom ntxaug zog rua peb cov hlua ho tau kawm hab ces nub nua kuv yuav tuaj thaam me ntsis rua peb cov hlua ho tau kawm ua ke na. Es raws le kws mej tub pum kuv clip video no mo kws kuv thaam txug kev thov hab kev ua tsaug hov lawm. Ces nub nua kuv tsuas yuav tuaj thaam txug kev kws ua dlaab qhua peb caug. Es yog has tas mej leej twg yog ib tug tuab neeg kws txawj moog thov luas hab ua luas tsaug, hab txawj ua dlaab qhua peb caug zoo le kws txawj hloov ntawv xwm kaab, txawj cheb nkhawb, txawj hu plig, txawj txi xwm kaab, txawj hu tej nam tej txiv puab lug noj lug haus, los yog moog pe tsab pe ntxees ua le kws kuv yuav thaam tom ntej nuav rua mej no ces mej yeej yog ib tug txiv tsev kws zoo lawm na, ua tau ib tug txiv tsev lawm. Yog mej paub le kws qhov no mo kuv thaam hab qhov nub nua no ces mej ua ib tug txiv tsev los yeej ua tau le lawm na. Es cov ntsab lug kws nub nua kuv yuav thaam hov no ces yog kuv sau tau phoo ntawv kws has txug kev ua dlaab qhua no na yom, dlaab qhua peb caug no. Es kuv yuav muab thaam rua mej txug cov ntsab lug has tas huv yog muaj le caag rua le caag, hab yug yuav ua dlaab qhua peb caug yug npaaj le caag rua le caag. Es muab thaam rua mej suav dlawg ho tau pum hab ho tau paub hab. Tej zag muaj tej yim los yog tej cov kwv tij neej tsaa nyag yuav ua txawv nyag qho me ntsis hab. Yog tas mej ho tsi paub mej ib qho no los mej kawm le nuav coj moog ua los tau. Huv nyob le ntawm cov lug ces yeej tuab co le hab xwb na, zoo le kws hu plig lauj, txi xwm kaab lauj, los yog tej kev kws has lug hov tes yog tuab co los mas, tab sis nyob hov ntawm tej kev kws yug ua hov tej zag ho txawv qho me ntsis. Es ca kuv coj mej hab peb moog koom saib cov ntsab lug kws kuv sau rua huv kuv phoo ntawv kws kuv nyab qha mej hov. Es nyob rua huv ces tsuas yog muaj cov ntsab lug ntau hab thaam tau qho me ntsis rua mej yuav tsi ntxawg ntxawg le nyob rua huv phoo ntawv. Tab sis yog mej leej twg ho xaav tau phoo ntawv no los mej tsi txhob ua sab dleb, mej ho tiv tuam kuv hab na. Es peb le moog koom nrug kev, qhov kev kws has tas ua dlaab qhua peb caug no yog zoo le caag hab kev noj tsab no na yog es muaj pes tsawg toom nyob rua huv. Peb moog koom tau na. Nyob rua huv kuv phoo ntawv noj peb caug los yog noj tsab hab ua dlaab qhua peb caug no ces kuv muaj plaub toom zoo le nuav nyob rua huv na. Toom thib ib ces yog noj tsab. Qhov thib ob ces yog ua dlaab qhua peb caug. Qhov thib peb ces yog pov pob ua kev lom zem. Qhov thib plaub no ces yog coj qab moog foob yeem. Yog has tas peb muaj ib tug txheeb ib tug ze twg txawj ua neeb es nws yuav tso nws cov qhua neeb qhua yaig moog su no ces nws caw txug yug no ces yug npaaj ib tug qab coj moog rua nws foob yeem. Es yug npaaj le caag hab coj le caag. Txawm has tas puab hu txug yug es yug tsi muaj ib tug qab coj moog los yug moog koom puab xwb ces puab yeej zoo sab lawm na. Es muab pav qha rua peb kom peb ho paub hab, es saib seb peb lub neej yaav no tod peb ho yuav ua le caag lawm. Lug moog rua toom noj tsab no ces kuv has le nuav rua peb cov hlua paub has tas, thau tej laug yeej pav rua peb tau nov has tas, yog yug lug ua ib tug txiv tsev muaj quas puj miv nyuas lawm no ces ib lub xyoos 12 lub hlis, yug khwv khwv ces yug yuav tsum ua kom tau ib pluag, hu yug tej kwv tij neej tsaa, phooj ywg tuaj nrug yug noj ib zag, txhaj le tsim nyog yug txuj kev ab kev khwv ib lub xyoos hov no na. Ces yaav thau mas cov kws ua neej xwm hluas no ces puab yuav yug ib tug quab npua rog rog los yog ob tug. Ces ua le number ob no lub 11 hlis yuav taag ces puab teem kom puab tej kwv tej tij tej neej tej tsaav tuaj nrug puab noj puab pluag mov noj tsab. Ces nub hov ces puab tua puab tug npua ces puab noj puab pluas tsab hov no na. Ces thaum noj tsab hov, yog yug tsi muaj tej nkauj tej muam, tej ntxhais tej vauv kws puab xa noob ncoos tuaj rua yug lawv los tseg, yog yug muaj no los yug yeej tam tau puab noob ncoos rua lub caij lub nyoog hov hab no. Ces qhov no yog ib pluag kws suav dlawg tuaj noj ntshu quas ntwg hab ib nub le hab na. Ces hov yog yav thaum ub. Hov naj nub no ces peb tu tsi tau quab npua rog lawm, ces peb cov kwv tij kuj ua ib rooj mov caw kwv tij neej tsaa tuaj noj ua ke lawm xwb quas naj quas xyoo. Vim has tas yog peb yuav noj rua thaum kws peb hu plig 30 hov es caw suav dlawg tuaj noj ib lub tsev dlhau ib lub tsev los suav dlawg tau tau dlej tau cawv ces tej zag tseem tau thiab kem hab. Ces nws nuav peb cov kwv tij muaj tej paab kwv tij tes tseem ua ib pluag mov noj quas naj quas xyoo es caw tej phooj tej ywg tuaj noj, has tas peb tsi tso peb tej laug tej kev tej cai ca hab peb tseem ncu txug hab muaj kev sib hlub no ces peb pheej tseem ua le hov hab os. Es muab tham le nuav rua peb cov hluas, es ib qho kws peb pheej has kom mej nyob muaj paab muaj pawg, es peb muaj ib pluag tsab los yog mov noj quas naj quas xyoo los suav dlawg tuaj paab ua ke noj, es nyag hu nyag tej phooj tej ywg tuaj noj tes yog peb tseem ncu txug tej laug lub neej kws puab has tas peb ua ib yim tuab neeg lawm tes peb yuav tsum muaj ib pluag rua kwv tij neej tsaa noj no na. Ces dhau le ntawd lug moog rua qhov thib ob nuav, toom thib ob nuav tes yog kev ua dlaab qhua 30 na. Ces kev ua dlaab qhua 30 no ces tej paab Moob tej zag nyag yuav ua txawv nyag zog los kuj muaj. Tej ib paab kwv tij xwb los nyag muaj nyag nam nyag txiv qha tes tej zag nyag yuav ua txawv zog los muaj hab. Tab sis kuv muab pav ua le kws kuv ho tau moog tshawb ntshav hab nug coob leej ntau tug ntawm peb cov kwv tij lug moog rua tej neej tej tsaav qho me ntsis hab. Es muab coj lug pav rua nuav es txawm has tas tsi yog le kws mej nam mej txiv has los qha los muab pav rua nuav has tas peb suav dlawg teev ib tug xwm kaab hab nam txiv puj yawm ces ua ib yaam xwb es tsuav yog ua le nuav tau lawm ces peb tug xwm kaab los yeej yuav tuav pov fwm peb ib lub xyoo 12 lub hlis kom peb noj qab nyob zoo, hos peb tej nam tej txiv los yuav tuav pov fwm tuab yaam nkaus le hov hab no. Ces kev ua dlaab qhua 30 no ces qhov thib ib ces yus npaaj cov khoom na no ces nyob rua huv kuv phoo ntawv tes kuv yeej muaj tas yuav npaaj le caag. Ces dhau hov tes yus yuav hloov ntawv xwm kaab, ces ntawv xwm kaab qub rua daim tshab. Ces thaum kws yuav hloov hov tes yus hlawv peb tswm xyaab qha rua xwm kaab paub has tas xyoob ntoo los yuav hlaav nplooj, ho nplaj tog qaum peg los yuav hloov ntaub hloov ntawv lawm tes yus tsaab yeeb tsaab tshuaj rua nws haus es yus yuav hloov ntaub hloov ntawv no. Ces ua ntej kws yus yuav txi xwm kaab hab yus yuav hu plig hov no ces yus yuav tau cheb nkhawb na. Mas cheb nkhawb no ces peb cov Moob ces peb txav ib teg xyoob coj lug moog cheb huv vaaj huv tsev, cheb tej vij sub vij sw, tej kev kws yus tsi xaav muaj xaav tau hov, es yog muaj kev nkhib kev nkhaus nyob rua huv lub vaaj lub tsev, kev sib caav sib rhe, kev vij sub vij sw los muab cheb kom tawm rooj tawm ntsaa moog, es kom lub xyoo tshab tuaj tes yus xyum has lus zoo, yus xyum coj zoo ces yus muab ib teg xyoob hov cheb no na. Dhau le hov tes yus npaaj cov khoom kws yus yuav lug moog txi xwm kaab hov rua peg hauv taag, ces yus npaaj ib lub rooj lug txawb. Ces cov khoom hov yus npaaj le caag, pes tsawg lub yeej khum ceeb khum, pes tsawg nploog xov txheej, pes tsawg ntshua ntawv, pes tsawg lub khob cawv los yus npaaj rua hov. Ces yus lug moog txi xwm kaab no na. Ces yus txi xwm kaab yus has le caag hab ua le caag ces nyob rua huv phoo ntawv muaj, tab sis yog yuav has ntxaws ntxaws tes ntev ntev kuv tsi has. Dhau le hov ces yus npaaj cov khoom hu plig lwm ib ne, yus yuav npaaj muaj le caag. Ces tej zag yus yuav npaaj ib leeg ib lub qai, ces yog muaj pes tsawg tsev tuab neeg ntawm yus tsev tuab neeg ces npaaj ib leeg ib lub, hab npaaj ib lub hu plig qoob plig loo ces npaaj tshaaj ib lub los hov. Ces muaj peb tug qab, ib khub qab ces coj lug hu tsev tuab neeg, ib tug ces yog hu plig qoob plig loo no na, ces npaaj los hov, hab ib teg ntsab tej yaam zoo los hov ces nyob rua huv phoo ntawv los muaj. Ces dhau los hov tes hu plig lwm ib Has li nuav, ces nyob rua huv phau ntawv kws hov tes yeej muaj zaaj hu plig lwm ib, koj yuav hu has li caag no. Ces thaum koj hu plig lwm ib taag, koj coj qaab moog tua lug taag vum taag tes koj coj lug npaaj hu plig lwm ob, ces koj coj ua ib co mov tshab hab los hov tes koj coj koj cov qaab kws koj vum tau hov coj lug hu plig lwm ob hab cov qaij no na. Ces nyob rua huv los muaj hab. Thaum lawv hov hu plig lwm ob has li nuav no ces thaum koj hu plig lwm ob los ib nyuag txawv zog lwm ib hab, vim has tas lwm ob no tes yog koj tej ntsuj tej plig lug noj nqaj noj no lawm no na, ces yog lawm hov. Ces thaum lawv hov tes yug muab yug tus qaab txwj xwm kaab hov vum tau ces yug coj lug fi rua xwm kaab, has tas yug ua tau nqaj tau no sav lawm coj lug fi rua puab no ces yug li muab tej ntaub tej ntawv hlawv no na. Ces thaum lawv hov tes yug li mam lug ntluav pob ntoo los yog hu puj yawm lug noj, kom puab tuaj nrug yug noj tsab noj txhu tuaj noj peb caug. Ces yug hu puab lug noj taag tes yug hlawv ntawv rua, hlawv ntawv rua taag tes yug hlawv xyaab hu puab lug rua sau lub pav na, yog yug muaj ib lub pav nyob rua sau, ces yug hu hlawv xyaab taag rua puab, hlawv xyaab hlawv ntawv taag rua puab tuaj noj peb caug ces caw puab lug nyob sau yug lub pav lug noj peb caug sau no na. Ces hov yog yug caw puj yawm hab puab tej nce taab nce qhua puab hov lug nyob rua sau lawm tau. Dhau lawm hov tes yug saib kuv taw qab saib caag tshu nplaim qab, ces tso mov rua kwv tij neej tsaa noj rua yug pluas mov kws hu plig peb caug hov no na. Ces dhau lawm hov ces yug hu plig peb caug taag ces hnub tom qaab, ces yog yug muaj tej laug es yug nav thwm no tes yug yuav moog pe tsab na. Yug moog pe tsab hov yog moog thov koob moov ntawm cov laug, ua kom puab muaj noob nyoog lawm kom puab noj qaab nyob zoo hab yug xaav thov koob thov moov hov ntawm puab lug rua yug hab no na. Ces naj nub no peb cov hluas kuj tsi tshua ua lawm, tab sis muaj tej paab kwv tij tseem ua hab. Yog mej xaav tau koob moov hov ntawm tej tuab neeg kws mej paub has tas paub taab hab tsim txaj hab, hov es mej xaav tau koob moov no los moog pe tsab moog thov koob moov hab no na. Dhau lawm hov, yog thaum kws yug moog thov koob moov tes luas yuav foom ib cov lug zoo rua yug hab no. Ces nyob rua huv phau ntawv los muaj has tas yug moog yug yuav ua le caag hab puab foom koob moov rua yug yog has le caag. Dhau lawm hov lug moog rua nqai 18 no ces yog cov khoom npaaj moog pe tsab ces yug npaaj le caag. Ces moog txug ntawm tug yug pe tsab hov yug yuav ua le caag. Ces thaum kws yug moog pe tsab hov yug yuav, cov lug yug yuav has le caag los muaj nyob rua tib si huv. Dhau lawm hov peb pe tsab taag lawm no ces yog peb muaj tej puj tej yawm tej nam tej txiv kws tau tso peb tseg lawm, es peb xaav moog pe ntxaa no los tau hab no. Ces pe ntxaa no mas puab moog pe, yog puab nyav qhuav pe, pe ntxaa no mas yog koj pe lawm no tes koj moog pe peb lub xyoo sib law na, ces koj moog pe peb lub xyoo sib law taag tes xyoo thib peb ces koj thov ib tug tuab neeg quas laug moog has ib cov lug koob lug moov tuaj rua yug hab no na. Ces kev kws moog pe ntxaa hov yug yuav npaaj le caag moog pe, thaum yug moog pe ntawd, moog txug ntawm lub ntxaa yug yuav ua le caag, moog pe yug yuav has le caag, tej yaam zoo le nuav los muaj nyob tib si nyob rua huv phau ntawv na. Ces yog leej twg tau no tes leej twg yeej paub ua lawm. Dhau lawm hov yug noj pluas mov xob yem ne yug yuav ua le caag? Naj nub no peb tsi noj mov xob yem le lawm, tab sis yaav thau cov laug mas puab lug moog pw kag rua ntawm hauv taag na, ces ib chim ib tag hmo tes puab rhuav zaub rhuav mov le caag los puab rov qaab moog tshaub, ces puab rov qaab lug hu tej nam tej txiv kws tuaj nyob sau puab lub pav lawm ua si hov lawm, lug moog xob yem no, ces lug moog noj mov xob yem ib tag hmo no na. Ces hu cov laug lug noj xob yem has le caag ces muaj nyob rua huv no tib si hab no. Ces thaum yug xob yem taag lawm ces peb taag kis hov tes yug yuav tso tsab los tso dlaab. Tes nyob le peb cov no ces peb muab tug qab xwm kaab hov tsuav hau tau tes peb coj lug hu puab lug noj. Ces cov laug tes peb, cov laug ces peb kom puab rov qaab moog vaj moog tsev. Ua dhau lawm hov tes tej xwm kaab nce taab nce qhua ces peb hu puab lug noj kom puab tsom kaav tsom kws tuav pov fwm peb ib lub xyoo kom ob lub hlis kom tsis txhob muaj mob mus nkeeg no na. Ces qhov no yog qhov kws peb ua hov. Ces dhau qhov nuav lawm no tes 15 nub tom qaab kws yug tso dlaab moog lawm no ces yug tso nam tsab los yog yug tso tsab no na. Ces tso tsab hov no ces yug rov qaab hu puab tuaj noj tuaj haus hab yug tej ncej dlaab ncej qhua noj haus dua ib zag los tau, tab sis naj nub no tes peb tsi tshua ua qhov hov lawm na. Ok, ces dhau lawm hov no tes dhau kws yug ua dlaab ua qhua huv tsev hov no tes lug moog rau no tes yog toom thib peb kws peb pov pob ua kev lom zem no na. Ces yug lub zej lub zog ntshav tej txiv tej tsho tshab tshab coj lug moog naav, ces yuav moog rua ntawm qhov kws suav dlawg pov pob hov moog pov pob. Ces thaum ces tej laug tej hluas moog pov pob, zoo li cov quas puj kws muaj quas yawg lawm tes puab tsi tshua pov pob, tsi pov pob lawm. Tab sis tej quas yawg hab tej tub hluas ces puab moog pov pob rua tej ntxhais hluas no na. Ces lub caij pov pob no tes yog puab moog pov pob, moog ntshav txij ntshav nkawm, moog ntshav quas puj quas yawg no na. Ces yaav taag lug u lawm hab tej yaam zoo hov tes peb moog pov pob no tes peb kuj moog ntshav tau hluas nkauj thaam ces tug puav kuj sib yuav lawv qaab thaum no peb caug hov taag hab. Ces lub caij lub nyoog kws moog pov pob ua kev lom zem no tes yog moog sib thaam txug kev sib ntshav txij ntshav nkawm, los yog moog sib thaam has lug txaj, saib koj txawj le caag kuv txawj le caag txug kev has lug txaj no. Ces muab pav lawm hov tas kev pov pob ua kev ua si lom zem no ces yog kev moog sib xaiv txij xaiv nkawm rua cov tsi tau muaj quas puj quas yawg, los yog puj nrauj yawm nrauj, puj ntsuag yawm ntsuag, tej yaam zoo no los kuj moog tau rua lub caij lub nyoog no. Ces naj nub no tes peb tej ntxhais, tej ntxhais ces tsi pum has tas tej yaam zoo no tseem ceeb ces moog ces moog tsi pov pob le lawm, tsi naav tsoog naav tsho le lawm. Cov naav moog los moog txug tes tsi paub has tas qhov tuaj moog pov pob no yog ua dlaab tsi lawm no na. Ces suav dlawg kuj tsi muab tej no thwm tseem ceeb lawm. Hab kev pov pob ua kev ua si no mas thaum mas suav dlawg moog dlawb moog nkaag dlawb xwb, tab sis naj nub no ces suav dlawg kuj yuav yuav nyaj le hab los kuj muaj. Es muab thaam le no rua peb cov hluas paub has tas kev pov pob tes yog moog ntshav txij ntshav nkawm hab moog, yog koj tsi muaj txij nkawm no tes luag thaam koj los koj yuav ca le yig tsi tau los refuse tsi tau no na. Ok, ho yog koj txawm muaj hluas nkauj hluas nraug lawm los koj yuav refuse tsi tau lwm tug hab vim has tas koj tsi tau yuav quas yawg los yuav quas puj no na. Es muab pav los hov rua peb cov hluas es kom mej moog pov pob es yog luag lug thaam mej tug hluas nkauj, thaam mej tug hluas nraug lawm los mej txhob khib khib heev, vim tas lub caij lub nyoog no yog ib qhov chaw tso kev rua suav dlawg tuaj moog sib ntshav zoo los hov no. Ok, ces dhau lawm hov no ces nuav yog cov khoom kws yuav npaaj moog rua txiv neeb foob yeej no na. Yog has tas yug muaj ib tug kwv tug tij los yog ib tug neej tug tsaav twg txheeb yug, es nwg caw yug has tas nwg yuav moog tso qhua, nwg cov qhua neeb qhua yaig moog su, es nwg yuav ua neeb ua yaig, yuav noj mov le caag no ces yug npaaj tau txwm los yog muaj no ces yuav tau npaaj ib tug qab moog, npaaj peb tsim xyaab peb nploog ntawv. Ces thaum kws yug moog txug tes yug coj yug tug qab moog ntaus kuam yug has le caag, has tas xyoo hov yug xaav tau kom muaj cov yaaj kuam lug pov yug pom los yeeb kuam lug pov yug pom. Ces thaum kws yug moog muab yug tug qab tua taag vum tau, sav coj lug tso ua khub nrug ib tug ces coj lug moog ntaus kuam hab no na. Ces qhov no yog qhov kws yog has tas muaj ib tug txiv neeb txiv yaig twg caw yug moog koom nws pluag mov, es yug xaav has tas yug yuav npaaj ib tug qab moog hab tes yug npaaj zoo le nuav moog no na. Ces qhov no yog qhov kws has txug peb noj tsab noj txhua hab ua dlaab qhua peb caug ces nyob rua huv nuav muaj le nuav. Nyob rau huv kuv ob phoo ntawd ces kuv muaj li no, yog leej twg ho xaav tau hab no los mej hu tau rua kuv na, 5593043555. Es kuv xaav has tas yog ib tug txiv tsev twg, yog nwg txawj thov hab txawj ua tsaug hab txawj ua dlaab qhuas peb caug zoo li nuav lawm no ces nwg yeej ua tau ib tug txiv tsev zoo lug tuav pov fwm rua nwg lub cuab lub yig lawm, hab yog muaj dlaab tsi lug tshwm sim raug rua nwg los nwg yuav lug moog txawj ua peb Moob tej kev lig kev cai zoo li nuav lawm no. Ces ib qho hov ntawm kws kuv coj tuaj thaam rua mej nuav no mas kuv tsi yog ib tug paub paub na, tab sis kuv xaav kom peb cov tub hluas khaws peb los yog peb cov txiv tsev khaws peb Moob tej kaab lig kev cai nuav ua moog rua yaav tom ntej, es txhaj le tuaj thaam rua mej, es yog mej paub tshaaj li kuv has nuav lawm los haj yam zoo, mej paub tsi npaum los tsuav yog mej coj moog ua tau li nuav ces mej yeej ua tau lug moog paab rua mej lub cuab lub yig lawm. Es tej kev, tej cov phoo ntawd nuav yog tag tag no tes yeej yog muab luam faib rua mej suav dlawg kawm xwb. Tab sis nyob rua tsaab teb nuav ces phob phob nyaj swv swv nyaj, ces txhaj le xaav muab sau khaws ca rua nuav es yog peb cov txiv tsev mej leej twg xaav has tas mej yog ib tug txiv tsev lawm mej yuav tsum txawj tej nuav hab no los mej ib leeg tuaj yuav ib phau coj moog khaws ca es tau kawm na. Es kuv lug has rua mej ces muaj le nuav xwb, peb le maam sib ntsib dlua lwm naj lwm zag.